tangkil-tangkil lo. Ratu Hyang Batari. Durus-durus aksi minakadi sisian Palungguh Cokor I Ratu. Duaning sampun sami tangkil ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Hyang Batari. Sisianku pada sami. Nah, kéné lo, sisian-sisian Ida Hyang Batari ajak makejang. Mangké bék-békan ikan. Nah, né jani melah bék-békang kuping nyainé lo. Apan ana sukseka ri Tuan Sinamuni? Apa mawinan? Melah madingehang ada jani pikobet Ida Hyang Batari lo. Jaran Guyang? Eh, Nyai Jaran Guyang, tegak ka iban nyiné. Wéh, tegak, tegak. Nah, apa gitu? Né bebesé kalu nénén. Tegak, Nyi, tegak. Nah, iban nyiné, alih iban nyiné tongos. Nah, begitu melah-melah, tegak melah. Apan ana sukseka ri Tuan Sisina Mémé? Inggih, inggih, tapi begitu. Sira nanakku Diah Ratna Manik, awang lamakana juga anyenguh kasengguh nglarang desi anu rencana. Madaging-madaging sakadi tel baos Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Hyang Batari. Sané mangkin purapi kayun Palungguh Cokor I Déwa, duaning para sisia sampun sami pedek tangkil. Mangké lamakana prasida rug jagat Kediri Raja. Kadi asapunika kayun Palungguh Cokor I Déwa. Oh, bener. Eh, sisian. Eh, Nyai Luh ajak makejang. Mangké kita mapara lawan sira Mémé. Tumuju aning sétra Gandamayu. Nah, kéné lo, Raden-raden mau ajak makejang. Yén muné kadi raksa nyentuh sukseka Ida Hyang Batari, jani jalan-jalan kema ka sétra Gandamayu lo. Kalian apa? Arep dan arep. Nah, jani kéné lo, kénkén ilo ajak makejang né. Jani masaut, nyak, sing nyak ilo, matur ilo ring Ida Hyang Batari lo. Para sisia sadaya. Nah, pangéto, pangéto lo. Méh, né liak ketek-ketanah sama kerepok né. Ané besik mari bondéng. Ané bin besik mari bondéng. Nah, ngeriang, ngeriang déwék nyané lo. Wéh, foto tuh punya kita atau ngosip, gelindang, gelindang bagian lo. Hei. Wah, praptaning sétra Gandamayu. Réhaken kawisésan. Menadi apa kita buat? Nuju jalur sandikala. Para sisya sami manangkil. Makejang déwék nyainé, Luh. Makejang. Dadi apa nyai bisa? Dadi cicing bengil. Jani padidi édéng pangliakné, édéng pangliakné, Luh. Para sisia ajak makejang. Sami adan kerang bingkering. Layah nglénténg ka tanah. Matané malod-lod pelud. Nah, begitu, begitu, Luh.